¿Cómo no aprovechar el privilegio de hablar en presencia de un héroe, de un modelo de dignidad, sabiduría y modestia? Ahora, en su alta edad, César puede estar satisfecho de su vida cumplida, de la respuesta que dio a la invitación a la vida heroica formulada por su maestro José Carlos Mariátegui, con quien es lícito compararlo en dignidad. Extrañamente, Peter Watson se olvidó de la más célebre tríada de la filosofía que Platón formuló en sus diálogos: la confluencia de la bondad, la verdad y la belleza. Algo ingenuamente para el maestro Aristóteles, el bien es verdadero y bello, la verdad es buena y bella, y la belleza es buena y verdadera. Verum bonum et pulcrum es la antigua sentencia. Sin embargo, esta noche seamos más amigos de Platón, cual recomendó el poeta Pedro Cateriano, y volvamos a la vieja tríada del bien, la verdad y la belleza, pues son como tres señales en el cielo que nos guiarán hacia la vida y la obra de César Lébano. No será tarea fácil. César es periodista, poeta, compositor, conversador, combatiente por la justicia. Ignoramos qué lo define mejor, así como nadie sabe cuál es la verdadera cara de un diamante. En el prólogo de Rebelde sin pausa, Ángel Páez, discípulo de César, recuerda este consejo de su profesor: nunca engañes a los lectores, escribe solamente de lo que sabes. Quienes trabajamos con César Lébano en la revista Marca y en los mejores años del diario de Marca, recordamos la autoexigencia del maestro en la búsqueda de información, de un dato esquivo que podría confirmar o descartar una idea. De no encontrarlo, César prefería omitir una línea o incluso un artículo antes que imaginar el dato requerido. En César Lébano, el respeto por la verdad excede a la ética profesional. Es propio del hombre mismo, incapaz de una mentira. Tal decencia profunda es un legado de su abuelo y de su padre, santos anarquistas que no proferían una mentira ni traicionaban una verdad, ni siquiera bajo tortura. Por supuesto, César Lébano es un señor de la palabra y lo prueban sus libros de poemas felizmente hoy recuperados. El maestro conversa con la palabra para enseñarle cuanto ella le ha enseñado. Como los grandes prosistas, sabe que escribir prosa literaria implica bajar los vuelos de la poesía al llano de la prosa. César Lébano es uno de los mayores prosistas de la literatura peruana, de aquellos seres extraños que hacen fina literatura sin escribir cuentos ni novelas. César Lébano es un artista, un poeta de la música, un músico de la poesía. Paco Moreno confesó: crecí con música, en mi casa solariega, su ironía por callejón, casi siempre había serenatas y bailes. Vivía en medio de la música, vivo en medio de la música. Junto con sus amigos del alma popular Víctor Merino, Manuel Acosta Ojeda y Carlos Jaire, César compuso temas criollos y andinos que no se grabaron por falta de dinero. Luego, la dureza del Perú fue la piedra que afiló la espada de su verbo y lo llevó a la cárcel una y otra vez. Cliente frecuente, dirían hoy los publicistas. No lo venció la cárcel, sino viceversa. A todo, César Lébano respondió con dignidad. Le dijo a Paco Moreno: al día siguiente de la captura, su primera carcelería, cuando me dieron mi primera paila, no sabía con qué comer. Tenía una cajita de fósforos y la usé como cuchara. Nunca me he asustado, ni me he amilanado, ni me he puesto a llorar. Siempre me he sobrepuesto. Acabo estas digresiones citando a un buen amigo de César Lébano, el historiador Jorge Basadre, quien pronunció un panegírico en honor del intachable liberal Francisco de Paula González Vigil, un santo en un corral de fieras. Dijo Basadre sobre Vigil: ninguna de las lacras de los viejos lo cogió. La majadería, la inercia, el erotismo, la mezquindad, la hiel, el pesimismo. Ennobleció el oficio del hombre. Gracias por su obra, gracias por su vida, maestro César Lébano. Muchas gracias. Todo lo arriesgó, todo lo puso, su talento, y una cosa que yo destaco de esta noche: su generosidad, su bondad, su nobleza, y mereció
todas las calumnias, insultos y bajezas de la llamada prensa chicha. Todo lo soportó. Renuevo mi homenaje. Y en esta ocasión en que resulto favorecido en su nombre.